Hi guys, welcome to my YouTube channel, MP Girl Boys. Hi guys, welcome to my YouTube channel, MP Girl Boys. So guys, non kedo abang ladak ISBT alongsi do. Lailo ISBT abangke. ISBT pulote kopima. Chini ba hedi full form nangthan thila tame ISBT ke Interstate Bus Terminal bonde. Terminal. Ke netum ladak kevang athe abangke kopima pulote mane ha hem hedi. Hem mane ladak ta hem le he, tame hadak rong pen mane hormu nangkelodun do, lasi mane nangke-endun. La pining la farming keklem hedi, laso along kelong kot. Mo ason nang nangthanpo hedi, pi hormu mate mo nangpaklang-unpo nang ano. Pi non apor abangke 11 o'clock lo he. Bus aphan seme phone call lo. Nangle le chot nangpo, tame nangle dappo he. Yo. Non akimi bus stand lo yo. Ladak 1 month bak dopo laso bus stand ka-open he. Nonke Diphu le vang-i sitame nangtum ladak ansi vang chotpo, nangtum like Kaziranga pen vangpo no, nangtum hapu side pen vang he. Non pen le vang sitame nangtum ladak ansi vang chotpo ISBT an. Ke nangtum Diphu an pali pulote nangtum ladak pen ako kaprek a-bus dun nangpo. Ladak pen a-fare adam abangke 20 rupees. Lapen lapu pen le vang mai chi anda la he. Si non abangke bus kanghong lo. Bus nanglete hormu en-unpo anparke direct hem damphitpo. Ke bus inghong nang, non nangle chot na. Pini ke Sir Clement si vang, school chuti pen amatsi punat vangphitlo. Anta hem thondundetlo. Kemang hem thondun pulote ako helo doing lo mati di 5 mile he punat ta. Kalam ding ko ta sai nat ta. Si thondetlo punat vangphitlo. Sir ke ladak hormu en-undetlo ke. Non abangke ne punat hedi athengno lapen apaklang ponpo. Lapen lapunat abangke bus parking a-place lo he. Lapunat do lapen parke, lapunat do lapen hapu side nat tame do hedi. Non damnang hapunat apaklang ponpo de. Pen ne ISBT pu nangthan hedi, a-full form sitame nangtum theklong dakpo. ISBT pu pi a-full form ma. Te pau pen nangthan le hedi, jok pen nangtum chinine pote nangpaklang dakpo. Parke non ekta bus ke kebar lo yo. Kona bus ni labang ke. Non ebar lo so bus abang ke. Kona bus ni hedi. Okay, pau pen ne than a-full form hedi. Ladak dolo hala gangsong helo. ISBT pu. Lake Songbe Inter Bus Stand Terminal Diphu pusi tok hedi. Anparke laso angbong si ladak hedi. Aphrang la Rongpharpi Rongbe ta pu anparke Rongpharpi Nokbe ta pu hedi. Laso akumlin sitame ladak si vandetlo. Anparke ladak abangke parking for official ta de. Ne ladak kam keklem atum si dak parking longchotpo. Anparke lapu abangke thema lapu pensi entry kevang mati di, lapu pen entry vangpo, anparke lapunat pensi kedam ahut abangke dam nangpo. Anparke penang ana bus sitame hapu vang-etlo yo. Si inghong nang hedi alomso anparke hormu nanglodun ke kona pen ma pulote Kaziranga pen, Kohora arong pen. Si gari nanglelo bon. Si non hormu rijo nang alomso aphan de. A-bus ta nanglelo guys, lahenlo yo. Rongmongve agari lo, Kohora Rongmongve. Jan silajan. Pini Kohora pen, pini hormu nanglodun do. Bogrijori pen lo. Ha? Lahenlo bo Bonghom pen thengthe. Lapu bo. Oh, lahenlo. Fare abang pilo sa de. Okay, guys, hormu abang enlo, hormu abang ke lahenlo ya. Hormu abang ke kedo ma pute ne, pongkan kala murti. Bon pai ke ako kaprek kaprek lang ko hedi, arlo ke kedo ma pulote. Non ke apor semi 12 o'clock ko ya, si non bang ko he. Okay, dak ke bus kechonghong adim lo. Adim thiu yo aphrang pen pulote non abang ke ekdom meu lo. Parke la sidha damlo pute dak ke counter dopo. Si non abang ke damnang pute. Guys, ayo di sini. Ma hem nanglelo guys, pen kopi ahormu pute non nangtum paklangpo. Bonghom. Local abonghom lo dei lake. Dawai pipe pin abonghom lo. Anparke thengthe yo dei. Anparke thengthe do-o lang arlo. Dak ano kedo pote ladak ke 39 piece an do dei thengthe abang ke, bonghom abang ko-an do ne he. La anparke moningve ke cho-upo, anparke cho-up lo dei. Thank you, nanglo dun apo. Choro la. Netum mane methang ladak Diphu dokok tame hedi choklang pledet tame ha hem pen nanglo dunlo. Anparke cholok puya la hedi yo. Si choro parpi lo, nanglo dun apo. Si pini video abang ke la-an avelo, lasi kadokave seme subscribe kelang pulote non ma subscribe non, lapen non akimi video tang langdun bomoi. Thank you, bye bye.